Pernah nggak kamu ngerasain hal yang sama kayak aku ini? Batuk sudah hampir 1 bulan, tapi nggak sembuh-sembuh. Rasanya itu dada terasa sesak, tenggorokan ganjel, dan tidur jadi nggak nyenyak karena dahak yang nggak mau keluar. Sampai-sampai batukmu ini mengganggu semua aktivitasmu. Akhirnya aku pilih herbal alami Gurahku. Setelah aku minum Gurahku, batukku perlahan reda, bantu mengencarkan dan mengeluarkan dahak yang membandel sampai tuntas.